Bakato sa patah di pikian, bajalan salangkah maduk suri. Barundiang siang caliak-caliak, mengicik malam agak-agak. Tahu dek rantiang nan kamancucuak, tahu dek dahan nan kamaimpok. Di ma bumi dipijak, di sinan langit dijunjung. Mode itulah orang Minangkabau. Kita sebagai manusia, salah satu hal yang bisa menghasilkan pahala iaitunya adalah lewat lisan atau lidah kita. Kalau ndak pandai mengicik nan elok, labiah rancak anok. Apalagi kita orang Minangkabau, adai basandi ka syarak, syarak basandi ka kitabullah. Kau ndak pandai menanyian nama Kampuang Jonagari, paling tidak jan merendahkan Kampuang Jonagari. Berapa banyak kejadian di media sosial kini, kato-kato nan indak lama tadanga, kato-kato nan indak elok masuk kata lengo tabaco.